Noswaith dda i chi, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. A croeso arbennig, mae yna rai yn ymweld â ni heno, mae'n hyfryd i weld gwynebau newydd yn ein plith. Ni'n gweddio byddwch chi yn profi croeso cynnes, yn teimlo'n gartrefol, a gweddio bydd yr arglwydd yn siarad â phob un ohono ni heno trwy ei air gwydion sy'n ein harwain ni, ond fi'n credu bod yna sawl un yn mynd i fod yn cyfrannu yn ystod yr oedfa, a felly ni'n gweddio bydd yr arglwydd yn gweithio yn ein plith ni heno. Plis aroswch ar ddiwedd yr oedfa, mae yna baned a bisgedi ac yn y blaen, a bydd e'n neis i gael amser i sgwrsio gyda'n gilydd. Nawr, mae'n ddiwedd mis Awst, a felly, fel o'n i'n sôn bore yma, ni'n dechrau cael y bêl yn rolio eto fel eglwys, pethau sydd wedi bod ar stop dros yr haf yn ail ddechrau. Felly, bydd yna gwrdd-gweddi fan hyn nos Fawrth am 7:45. Yna bore di Mercher, mae paned a sgwrs i'r gwragedd yn ail gychwyn yn Nia Brown. Bore di Gwener, wedyn amser paned yn ail gychwyn fan hyn yn y cefn am 10 o'r gloch. Ac yna gyda'r nos, dyw'r clybiau ddim yn ail gychwyn eto. Bydden nhw'n ail gychwyn wythnos nesaf. Ond nos Wener yma nawr, mae yna gyfle i rhai sydd yn helpu yn gwirfoddoli i ddod at ei gilydd yn Gwydion a Catrin am 7 o'r gloch i drafod a chynllunio a gweddio am y tymor newydd. Yna, erbyn di Sul nesaf, gobeithio bydd y bêl yn rolio go iawn, bydd yr ysgol Sul yn ail ddechrau i bob oed, ag Sul nesaf, oedfa yn yr amseroedd arferol, yr oedfa yn y bore yn oedfa gymyn, a fi fydd yn arwain y ddwy oedfa, os dyw a'i mynd. Wel, gawn ni air o weddi efo'n gilydd, nawn ni gyflwyno'n hunain i Dduw. O arglwydd ein Duw i ni yn diolch i ti. Wrth i ni ddod ynghyd yma heno. Ein bod ni, os ydyn ni yn Gristnogion, os i ni yn bobl i ti, yna rydyn ni yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd. Ac yn un teulu arglwydd falle bod yna rai yma yn ymweld o eglwysu eraill. I ni yn un eglwys, un corff yr arglwydd Iesu Grist, a ni'n diolch i ti am hynny. Dad, ni'n diolch i ti fod gennym ni i gyd heno ffordd i nesau ato ti. Arglwydd o'r hynaf i'r iengaf, rhai sydd wedi bod yn ddilyn di ers degawdau, ac arglwydd heno, rhywun sydd falle ddim eto'n dynabod di, mae yna ffordd i ni ddod ato ti trwy yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n diolch bod ni wedi cael yn atgoffa'n barod y bore yma. Mae ti yw ein tarian ni, a'n gwobr mawr iawn ni. Ac arglwydd ni'n diolch am yr cysur a'r hyder ni wedi dderbyn trwy dy air di. Ac arglwydd ni'n gofyn heno nawr, ni ddim eisiau bod yn farus arglwydd, ac eto ni'n gofyn am fwy. Ni'n gofyn i ti ddod yn agos, unwaith eto, ac i ymwneud â phob un ohono ni yn ôl ein amrywiol anghenion. Arglwydd siarad â ni trwy dy air, nertha Gwydion, nertha pob un fydd yn cymryd rhan. A'r cwbl arglwydd, gogoniant i ddenw di. Dad, parato ni heno ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaenau ni, a'r wythnosau sydd i ddod. Dad, clyw ein gweddi ni, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Mae cwpl o wyron gyda ni, a un o'r pethau maen nhw'n hoffi wneud, mae flags da ni yn y tŷ, flags y ddraig goch. A un o'r gemau maen nhw'n hoffi wneud yw just chwifio y flag sydd gyda ni a cerdded rhywun o ti y gweiddi Cymru, Cymru, Cymru. Mae'n eitha boring, really. Ond ni'n frwdfrydig gyda nhw, Cymru, Cymru. Maen nhw wrth i bodd. Wel, mewn ffordd, na beth ni eisiau gwneud heno, ni eisiau just bloeddio mawl, nid i Gymru, ond i Dduw ac i Iesu Grist. Dyna beth yw'r emyn gyntaf mawl am iachawdwriaeth. Fy niw, fy nhad,
fy Iesu. Boed clod i enw byth. Boed dynion yn dyfoli fel rhif y bore wlith, fel gwlith y bore. Chi'n methu cyfri nhw. Dots bach yna. Wel, y bydde mawl i ddew fel yna. O na bai gwellt y ddeiar, oll yn dilynau air, i ganu i'r hwnna annwyd y methlem gynt o fair. Gadwch ni godi gyda brwdfrydedd i foli yr arglwydd Iesu Grist. Wel, fi am ddarllen hyn o yr un rhan o ddarllenon ni bore yma, Genesis pennod 15, a y 6 adnod gyntaf. Os o'ch chi ddim yma bore yma, mae'r cysur rhyfeddol yn y 2 adnod gyntaf, yn yr adnod gyntaf, ond byddwn ni'n edrych hyn o ar y 6 adnod. Felly, Genesis pennod 15, adnod 1 i 6. Dyma air Duw. Wedi'r pethau hyn, daeth gair yr arglwydd at Abram mewn gweledigaeth a dweud, nac ofna, Abram, my fi yw dy darian. Bydd dy wobr yn fawr iawn. Ond dywedodd Abram o arglwydd yw, beth aroddi mi oherwydd rwy'n para'n ddiblant ac etifedd fy nhi yw Eliasar o Ddamascus. Dywedodd Abram hefyd, edrych nid wyt wedi rhoi epil i mi a ceithwas ti yw fy etifedd. Yna daeth gair yr arglwydd ato a dweud, nid hwn fydd dy etifedd, oedd cnawd dy hun y daw dy etifedd. Aeth y gef allan a dwedodd, edrych tua'r nefoedd a rhifa'r ser o sgellu. Yna dwedodd wrtho, felly y bydd dy ddisgynyddion. Credodd Abram yn yr arglwydd a chyfrifodd yntau hyn
yn gyfiawnder iddo. Wel, ni'n diolch I Dduw am ei air. Wel, mae heno mynd I fod chydig bach yn wahanol, achos dros yr haf, mae lot o bethau wedi digwydd, mae sawl un ohono ni wedi bod mewn gwahanol gynadleddau ac yn y blaen, a ni'n mynd I fanteisio y cyfle jyst I glywed pytiau fan hyn o fan draw oddi wrth unigolion sydd wedi bod yn rhai o'r digwyddiadau yma. Yr un cyntaf ni, yn rhefn be ddigwyddodd, dim cweit, fi ddim yn mynd ar ôl popeth, ni wedi pigo jyst ambell I beth. Ond un o'r pethau cyntaf ddigwyddodd oedd yr Eisteddfod. Ath criw ohono ni i'r Eisteddfod gyda'r bwriad penodol I rannu'r Efengyl. Un o'r rheina oedd Catrin, a mae Catrin nawr yn mynd I jyst rannu efo ni rhywbeth nath daro hi am yr Eisteddfod a beth yn union oedd yn ei wneud. Diolch. 76 mlynedd yn ôl, 1949, digwyddodd Steddfod Dolgella, a nifer o bobl ifanc ddod at ei gilydd I werthu'r cylchgrawn Efengyledd yn yr Eisteddfod honno. Oedd y cylchgrawn yn cylchgrawn newydd ar y pryd, ac oedd hwn yn fenter newydd. Dyna ddechrau mudiad Efengyledd Cymru, neu fel oedd yn cael ei alw ar y pryd, pobl y cylchgrawn. 76 mlynedd, a hyd y go ni yn ddidor bob blwyddyn ers hynny mae'n ymgyrch wedi digwydd yn yr Eisteddfod. Yn yr ymgyrch gyntaf honno, gafodd ei sylw yn y Cymro ac ar y radio ar y pryd, a dyma ddywedwyd yn y Cymro ar y pryd. Mae dyn ar goll heb Iesu Grist. Mae'r ffydd Efengylaidd yn dweud, mae'n dyletswydd ni yw ymateb i'r alwad I edif ar hau, derbyn gras trwy ffydd a rhoi ein hunain dan arglwyddiaeth Duw. Dyw'r neges ddim wedi newid, mae'r ymgyrch wedi newid ar hyd y blynyddoedd, ond yr un peth oedden ni'n trio gwneud eleni yn Wrecsam, galw bobl I ffydd yn Iesu Grist. Oedd tua 12 ohono ni ar y tîm, gwahanol rai ar wahanol ddyddiad, pawb ddim yna yr un pryd. Yn thema ni leni oedd arwr neu arwyr, ac oedd y thema'n cael ei weithio allan mewn sawl ffordd. Oedd yna tract wedi baratoi ar y thema, oedd yn pwysleisio, ni'n trial bod yn arwr yn hunain, ni'n tueddu feddwl mwyn cyrraedd Duw bod angen I ni fod yn arwr, ond oedd y tract yn trio esbonio, mae Iesu Grist wedi wneud y cwbl drosto ni, so ni jyst angen ymddiried yn Iesu Grist. Oedd yna holiadur wedi cael ei baratoi ar y thema, oedd rai pobl yn mynd allan a holi gwahanol aelodau'r cyhoedd, pwy yw'ch arwr chi, beth sy'n gwneud rhywun yn arwr ac ati sut mae arwyr yn gallu'n gadael ni lawr. A wedyn yn gofyn I gloi, beth yw'ch barn chi o Iesu Grist? Ydych chi'n meddwl bod e'n arwr, neu ddim yn arwr o gwbl, neu yn fwy nag arwr? A wedyn dibynnu beth oedd pobl yn dweud, o'n i'n gallu parhau y sgwrs, neu oedd yna un o'r tîm yn hoffi dweud, gai esbonio I chi pa mae Iesu Grist yn fwy na arwr I fi. A wedyn o'n i'n gweddio bydd hynny'n agor sgwrs gyda bobl. Wedyn agwedd arall ar y thema oedd gwaith loes yn y babell I hun, felly bod yna lun ohono fe fyna, o'n i'n gofyn I bobl pwy yw'ch arwr, a bod yna'r loes yn gwneud llun o'r arwyr ac yn rhoi nhw ar y wal, ac oedd hwnna'n effeithiol iawn ac yn denu sylw pobl, y rai pobl yn dod nôl ar ddiwedd yr wythnos, yn gweud gai fynd ar llun yna gyda fi, neu hyd yn oed rai yn dod mewn yn meddwl bod ni'n rhyw fath o Cymru Comisiwn. Newch chi reid llun o'r nhad neu beth bynnag. So oedd hwnna yn ffordd effeithiol o gael sylw pobl. Bob bore oedden ni'n cwrdd yn y babell cyn bod ni'n agor ac yn cael amser o weddio gyda'n gilydd. A ar ddechrau'r wythnos oedden ni'n gweddio bydde Duw yn anfon bobl ato ni oedd eisiau clywed a nid bobl oedd eisiau dadle. Ac yn gyffredinol, ar wahân I un neu ddau eithriad, dyna beth ddigwyddodd. Gafon ni bobl yn dod ato ni a chwestiynau, gafon ni un dyn yn dod ato ni, oedd wedi derbyn un o'r Efengylau ar y stryd, copi, oedd wedi darllen ar y bus, ar y ffordd i'r Steddfod, a ddath e mewn i'r babell a dweud, allwch chi esbonio hwn I fi. Rhywun arall a problemau mawr mewn bywyd, problemau iechyd, tristwch, eisiau gwybod beth oedd gan yr Efengyl I ddweud wrth I sefyllfa fe.
nifer o esiamplau tebyg i hynny, pobl yn dod â cwestiynau. A hyd yn oed pobl, a chi'n gofyn nhw, ydych chi'n Gristion? Ond oedd ddim yn siŵr beth oedd Cristion. Ond yn gwed o'n i'n arfer mynd i'r ysgol Sul, ac os o'n i'n annog nhw, wel, beth am i chi fynd a codi'r Beibl yna, oeddech chi'n astudio yn ysgol Sul, a darllen yn awr fel oedolyn, ystyried y peth eto. Ond nhw ddim yn ymateb yn grac neu pwy ydych chi i weid hynny wrtho fi. Ond nhw, chi'n iawn, mae angen i fi fynd nôl ato fe i ystyried eto. So ni'n ddiolchgar i Dduw am y cyfleon oedd e wedi agor i ni i wneud hynny. Beth oedd ffrwyth yr wythnos? Ni ddim yn gwybod, a dyw e ddim lan i ni wybod mewn ffordd, ond ni'n dal yn gallu gweddio y bydd Duw yn dod â ffrwyth. Falle ta un o'r sgyrsiau, ond ni'n meddwl oedd yn sgwrs wirioneddol dda, falle bydd ffrwyth yn dod o hynny. Falle bydd ffrwyth yn dod o'r sgwrs o'n ni'n meddwl oedd yn sgwrs ofnadw ac oedd yn geiriau ni ddim yn ddoeth, ond falle ta hwnna bydd Duw yn defnyddio. Neu falle'r person oedd ddim eisiau siarad o gwbl, ond nath gymryd tract a mynd efo gyda nhw. Falle bydd y ffrwyth yn dod o hynny, so ni'n dal yn gallu gweddio y bydd Duw yn dod â ffrwyth o waith yr wythnos. Fi'n meddwl gafon ni fel tîm fendith o fod wrth y gwaith, ac ni'n edrych tuag at Duw nawr i fendithio y gwaith yna. Nes i ddechrau trwy ddweud 76 mlynedd yn ôl cynhalwyd yr ymgyrch gyntaf. Yn ddiddorol falle, oedd mab un o'r aelodau cyntaf o'r tîm gyda ni yn Efengyli, a fi'n credu bod fi'n iawn i ddweud merch rhywun arall oedd ar y tîm yna gyda ni, so ni'n diolch i Dduw am ei ffyddlondeb ac yn gweddio bydd y gwaith yn parhau. Diolch. Diolch yn fawr. Wel, ni'n mynd i ganu efo'n gilydd y nesaf, os oes syched arnom ni. Yn sicr o'n i'n cwrdd â bobl yn yr Eisteddfod, oedd na syched. Ddim yn gwybod lle i droi, ond oedd syched. Os yna rhywun yma heno, a mae syched, falle bod neb yn gwybod hynny amdano chi, mae syched yno chi. A mae Iesu Grist yn gallu darparu. Os yna syched arna fi, mentra at o ef. Ni chi orffwys heb ei ras, mentra at o ef. Blant mae'n ddigon syml, yn dweud mentro, trystio, ymddiried yn Iesu Grist. Fe godwn ni i ganu. Mentra
Gadwch ni weddio. O arglwydd diolch mae cryf a caredig yw Iesu Grist a chrif a charedig wyt ti. Gyn ni'n gweddio arglwydd os oes yna rai yma yn ofnus ac os oes rai yma ar goll. Ni'n gweddio arglwydd y bydden nhw'n cael y ffydd gen i ti i fentro ac i dybrofi di ac i brofi dy gariad di, dy lawenydd di a dy heddwch di. Derbyn ein diolch arglwydd, a siarad â ni dy glod. Amen. Wel, yn ogystal â yr Eisteddfod, mi oedd yna wersylloedd. 2 wersyll Cymraeg, sawl gwersyll gyda'r mudiad, fi'n creu 12 gwersyll trwy'r haf i gyd, ond 2 penodol Cymraeg, yr un iau yn Pentranant a'r hun yn Bryn-y-Groes. Mae Griff, os di lawr, mae Griff yn mynd i siarad gyda ni'n gloi am gwersyll iau yn Pentranant. Derek Adams oedd yn gaplan, Leri yn Arwain, a gyda Owain Jones hefyd o Drenewydd yn Arwain. Ar ôl i Griff siarad am y gwersyll iau, mae Gwennan a Bedwyr yn mynd i siarad am y gwersyll hun gyda. Diolch yn fawr. Nawr, ti eisiau jyst dweud beth oedd trefn yr wythnos, neu beth oedd thema yr wythnos o ran gweithgareddau a wedyn o ran siarad? So, thema ar holl beth oedd Australia, so byddwch chi'n codi lan, just wneud lot o gweithgareddau, cael cinio, cael te, just wneud beth bynnag chi'n moyn, a wedyn yna gweithgareddau'n ganol popeth. Pwllnofio? Oedd yna lot o pwllnofio gan bod mor boeth yna. A o'n i'n clywed inflatables? Ie. Ond nhw ddim yn cael ei beth o'n y moyn. Oedd yna reolaeth yna. Ond dyna'r teimlad. Na chi wych, oedd chi'n cael ei beth bynnag i chi moyn. O ran trefn y dydd, oedd rhywun yn siarad yn y bore? Ie, oedd Derek yn siarad yn y bore. A wedyn yn y nos? Epilog a astudiaeth hefyd, lle o'ch chi'n neud gyda Dom? Yep. Beth nath Derek siarad? So dy fe wneud prif deitl beth mae Dyw fel, a wedyn is-deitlau fel bod Dyw yn berson, bod Dyw yn gariadus, bod e'n ogoneddus, bod e'n fawr, a bod e'n scary / sanctaidd. So, yeah. Byddwn ni byth gallu cofio hwnna. Ar y teg, arbennig o dda. O ran ti dy hun, beth y ti wedi mwynhau o'r gwersyll? Cael treulio amser gyda cyd Gristnogion. A just lot o amser gweithgareddau stuff fel yna. Ar bwyd. Ie, ar bwyd da iawn. Diolch yn fawr, Griff. Nawr, dyna'r blwyddyn ola Griff yn y gwersyll iau. Mae'n symud lan nawr i'r gwersyll hun. Ond fel oedd Griff yn gweud, mae mor braf, a ni'n brofiadol o hynny, ni, jyst gallu bod gyda Cristnogion. Dyna pwysigrwydd y Sul. Bod ni'n gallu bod gyda'n gilydd, fel o'n i'n sôn bore yma. Dim rhyw dadle ffreio, nid rhyw siarad brwnt a siarad tyn ôl cefn. Gallu ymlacio gyda bobl Duw. A Griff yn sôn am hynny bore yma wrtho fi. A nawr maen nhw'n mynd nôl i'r ysgol. Ac mae'n gallu bod yn anodd. Gwersyll hun, Gwennan, Bedwyr, os ydwch chi'ch doi ymlaen, please. Gwersyll hun, wrth gwrs, yn Bryn-y-Groes. Rhodri Glyn oedd yn siarad. Chi eisiau dweud, Gwennan, gwedi, beth oedd thema yr wythnos a beth o'ch chi'n neud yn gyffredinol? So thema oedd ffilm camera action. So lot o stuff am fel ffilms, o'n i'n cael fel quizzes, o'n i'n creu fel trailers a theme songs a pethau neu gyda ffilms. Yeah. A wedyn, beth oedd thema Rhodri Glyn? Oedd e'n siarad am fel yr amser mae Iesu wedi dweud my fi yw. Yr holl my fis yn Iwan. A wedyn, o ran astudiaethau? O'n i'n edrych ar salmau, y rai fwy adnabyddus fel Salm 1, Salm 23, rai fel yna. A mwynhau hynny? Ie, o'n i'n meddwl yn dda iawn. O'n i efo Griff Jenkins, so bach o advantage Cymru yn bregethwyr hefyd. Ie, bregethwyr. Mae yn.
byddwn ni'n cytuno llwyr. Hynny yw, mae'r gwybodaeth gyda nhw, maen nhw wedi astudio, a mae hynny yn beth braf iawn iawn. O ran edrych yn ôl, be fydde ti'n dweud ti'n mwynhau am gwersyll? Ie, rhywun peth o Griff bod gyda fel Cristnogion oedran chi, a hefyd fel... Sa'n gwybod, falle un peth o fi'n offiodd fel yr epilogs a clywed tystiolaeth rhai o sogs, oedd hwnna'n rili dda. A beth amdano ti, rhywun peth? Ie, Sori, dyna ni wedi gweud yn ffordd gwahanol. Beth ti wedi mwynhau yn y gwersylloedd? Mae'r gweithgareddau portrait dda, fi'n meddwl. Fi'n meddwl mae'r swogs yn mewn iddo fe lot fel maen nhw'n fel y plant rai yn nhw bach, ond sy'n enthusiastic iawn fi'n ei wneud, a mae hwnna'n portrait neis. Diolch yn fawr i chi'ch dau, diolch yn fawr. Diolch. Nawr, fel Griff, fel rhai eraill sy'n ma bobl ifanc, maen nhw'n mynd nôl nawr i'r ysgol, a mae gallu bod yn anodd. A mae'n bwysig bod ni'n gweddio amdani nhw. Bydde Duw yn cadw nhw rhag y drwg, sancteiddio nhw, dyma gweddi Crist yn gweddi archoffeiriadol Crist, cadw nhw rhag y drwg, sancteiddio nhw yn dy air, a dyma'n gweddi ni dros y bobl ifanc. Bydde rhai sydd eto ddim yn credu, yn dod i gredu, rhai sydd yn credu yn cael eu cadarnhau, yn cael eu cadw rhag y drwg a'i sancteiddio yn y gair. O ran yr Eisteddfod, plis gweddiwch. Mae lot o bobl wedi clywed, cafwyd lot o sgyrsiau, tractiau yn cael eu dosbarthu. Ni'n gweddio bydd ffrwyth yn dod. Be ni'n mynd i wneud nawr yw ni'n mynd i gael amser rhydd o weddio. Gai ofyn i chi, peidiwch gweddio'n hir. Os chi'n gweddio, gweddiwch yn uchel, ond gweddiwch am y pwyntiau hynny nawr. Am y bobl ifanc, am y gwaith y gwersylloedd, am gwaith yr Eisteddfod, ac am y gwaith ni nawr, i rannu'r efengil yma yn lle mae Duw wedi'n gosod ni. Teimlwch yn rhydd i weddio. Bedwyr ni. So di ddechrau, plis. Diolch. O Dduw, ni'n diolch i ti am cael yr haf o Dduw i rhannu dy air ti. A ni'n gofyn nawr, bydde ti'n defnyddio'r holl gweithgarwch clod i ti, a bydde ti yn gwahodd mwy a mwy mewn i dy deulu di o Dduw. A bydde ni'n cael gweld y teyrnas nefoedd yn tyfu yn fwy ac yn fwy trwy'r gwaith yma. A ni'n gweddio nawr bydd pawb sydd wedi cymryd rhan wedi rhoi ei hun i wneud y gwaith yma, y rhai sydd wedi mynychu neu derbyn y gwaith, i gyd yn cael bendith o'r gwaith yma, a bydden nhw'n cael naill ai creu perthynas gyda ti neu tyfu mewn perthynas gyda ti trwy'r hawdd o Dduw. Ac i'n gweddi penna ni, y bydde ti yn dal yn dyn ar pob un o'r pobl yma Dduw, ac yn ei nerthu nhw, ac yn comforto nhw trwy unrhyw ofnau sydd gyda ni o Dduw. Amen. Amen. Diolch ar y waith yr haf. Y gweddio nawr ydi arddel y gair drogethwyd y Cymdeithas y Frogwydd. Cynnal yr ifanc. Mae'n bersonol. Bwrch y gras gan ti i ymddiried ac i lawnhau y gyd. Ni'n gweddio o ddifriadwydd, cadarnhau nhw mwyn gogoniaeth Iesu Grist. Amen. Amen. Mae'n tad yn ei gweddio am y gwaith yr Eisteddfod yn ei diolch i ti agwyd fod yn y ryddid yn dal i fod i allu lledu ar efengil ar y maes. Ni'n gweddio agwyd dros bob sgwrs a gafwyd y bydd y bobl yna yn mynd o ddiema bydd yn cofio'r sgyrsiau ac yn dal i feddwl am y pynciau yna. Ni'n gweddio am bob tract neu llyfr neu testament ar annwyd y bydden nhw'n cael ei darllen ac y bydd y pobl yn ddyddario dros na ddim mae nhw wedi glywed ac y bydd hyn yn dwy nhw i ffydd yno ti a bydd clyw ei gweddi yn yr agwedd Iesu. Amen. Oedden nhw'n tanu yn diolch i ti nawr am bob un o'r plant a phobl ifanc sydd gyda ni yn ein heglwys ni. A ni'n cyflwyno bob un o'n nhw yn annwyl iawn ar dy bron di nawr. Pob plentyn a phob person ifanc sy'n yn ôl i ysgol, i goleg chweched dosbarth, i brifysgol yn yr wythnosau nesaf yma.
Ni yn gweddio I ti I gwarchod nhw, rhag yr un drwg, rhag temptasiynau'r byd. Ni'n gofyn I ti i'w cynnal nhw, i'w nerthu nhw, ac I nhw I bwyso arna ti. Helpa nhw arglwydd I byd o bod yn ofnus, helpa nhw I fod yn hyderus yn o ti, helpa nhw I fod yn bobl sy'n wedigar, yn dystiolaeth, yn eu hysgolion nhw, yn eu colegau nhw, yn eu prif ysgolion nhw. Helpa nhw I wybod o ti yn bresennol, fod ti'n agos iawn iddyn nhw bob un ohonyn nhw. A ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. Tad I ni yn diolch I ti bod ni'n gallu cyflwyno y gwaith dros yr haf I dofal di, meddwl am y tystiolaethu fiodd ar y treithau. Ni'n meddwl am yr ymgyrch yn y sioe amaethyddol. Ni'n diolch I ti am y cyfleon yma, ni'n diolch am y cyfle I dystio I ti yn yr eisteddfod, yn yr gwersylloedd, yn y cenadleddau o arglwydd. Ni'n diolch am bob cyfle gafwyd, ac ni'n gofyn os gweli di fod yn dda o Dduw, y bydd y ffrwyth wedi glanio mewn tir da, yr had wedi glanio mewn tir da, ac y bydd di yn dwy'n ffrwyth nawr, ac y byddwn ni'n clywed arglwydd am bobl yn dod I gredu, byddwn ni'n gweld pobl yn dwy'n ffrwyth, ac y byddwn ni'n dy glodfori di am hynny. Ni'n cyflwyno rhai ifanc wrth nhw fynd nôl i'r ysgolion, i'r colegau arglwydd, bydd yn agos atyn nhw, cadw nhw o Dduw, rhag yr un drwg, sancteiddia nhw yn dy air, gyna ni o arglwydd rhai sydd yn hyn I fod yn weddiwyr drostyn nhw, yn esiample iddyn nhw o arglwydd, bendithia nhw ni'n gweddio. Ni'n cyflwyno yn hunain I ti, yn gweddio arglwydd y byddi di yn gwarchod bob un ohono ni, o'r ienga i'r hynna, ac y byddi di o Dduw yn sancteiddio ni fel dy bobl, yn achub rhai sydd eto heb gredu, ac yn defnyddio ni o Dduw. Fan hyn, yma yng Nghaerdydd, yn yr Eglwys Newydd, defnyddia ni o arglwydd I fod yn bobl sydd yn cyhoeddi y newyddion da I eraill. Ac byddwn ni'n gweld rhyw llif o bobl yn dod I gredu, dy ogoniant di, ac ei achubiaeth nhw. Clew ni nawr o arglwydd, derbyn ein mawl am diolch, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, ganwn ni eto gyda'n gilydd 286. Ni'n llawenhau yn gallu rhannu'r efengil. A'r efengil yw gras o dechrau i'r diwedd. Gras o'r fath beraeth y sain I'm Clust, hyfrydlais yw. Gwna hwn i'r nef berseinio byth ar ddeiar, oll a glyw ac yn y blaen. Fe godwn ni I ganu.
Wel, ni am edrych heno yn fyr iawn gan bod ni wedi cael yr cyfweliadau yma, ond ni am edrych ar rhan ddarllenwy, Genesis 15, ac edrych ar y chweched adnod. Dim mewn dyfnder, ond at hwnna byddwn ni'n cyfeirio ato fe. Fi ddim wedi rhoi plant, fi ddim wedi rhoi taflen i chi heno, ond fi'n gobeithio byddwch chi gallu dilyn. Felly triwch eich gorau i wrando. Nawr, mae gwyliau haf bron a dod i ben, ond mae'r gwyliau yn gyfnod lle ni gyd yn mynd off gwahanol bethau, gwyliau gwahanol, ac yn aml iawn ni'n dod i gyfarfod ac yn dal lan gyda teulu neu ffrindiau ni heb weld ers dipyn. Ac yn aml iawn, oherwydd hynny, ni'n cael lot o gwestiynau. Bobl yn gofyn, wel, ni weld chi ys amser, sut ydych chi? Siwd i chi? Bobl arall yn gofyn, wel, sut ma eich tad a'ch mam, wncl a anti? Neu, chi bobl ifanc, mae'n siŵr bod chi wedi clywed hyn sa'r gwaith, reit, pa flwyddyn i chi nawr? Pa flwyddyn i chi mynd? Neu, siwr hath yr aroliadau? Beth oedd eich canlyniadau chi? Be ti'n gobeithio wneud blwyddyn nesaf? Lot o'r cwestiynau yma i'r rhai ifanc. Wedyn, sut ath y gwyliau? Sut ath y gwyliau? Newydd o'r nôl. Byddwn ni'n gofyn nhw ar ddiwedd y cyfarfod, sut ath i? Bydd rhai yn gweud, sut yn y byd ych chi mor frown? Sut ych chi mor wyn? Y cwestiwn arall. Pob math o gwestiynau, achos ni weld ein gilydd. A mae'n braf yn dweud cael cyfle i ddalan ac i sgwrsio, ac i siarad, ac i holi cwestiynau. Wel, fi am ofyn cwestiwn heno. Cwestiwn fydd rhaid i chi wynebu rhyw ddiwrnod. Fi eisiau chi, blant, pobl ifanc, pobl hŷn, fi eisiau chi wrando, a fi eisiau chi feddwl. O ddifri, beth bynnag yw'r sefyllfa chi, fi eisiau chi feddwl am y cwestiwn. Cwestiwn yw, a ydych chi yn barod i wynebu Iesu Grist? Ydych chi, fi eisiau chi feddwl, ydych chi yn iawn gyda Duw? Fi ddim eisiau chi anwybyddu'r cwestiwn. Bydd rhywbeth yn dod i'ch meddwl chi nawr a bydd e'n dweud, fi sim diddordeb gyda fi. Peidiwch anwybyddu y cwestiwn. Mae'r Beibl yn dysgu yn glir mi fydd yna ddiwrnod lle fydd bob un ohono ni gorfod wynebu yn bersonol Iesu Grist. Ail Corinthiaid, penod 5 a 10, mae'n dweud hyn, oherwydd, dim fi yw hyn nawr, y Beibl yw hwn, oherwydd bydd rhaid i bawb ohonom ymddangos ger bron brawdle Crist. Bydd rhaid i bob un ohono ni sefyll o flaen Iesu Grist rhyw ddiwrnod. Pan o'n i'n sgwrsio efo pobl yn yr Eisteddfod, o'n i'n ymwybodol iawn weithiau wrth siarad, ni'n dweud pethau rhyfeddol. Pethau goruwch naturiol. A dyma un o'r pethau goruwch naturiol. Rhyw ddiwrnod mi fyddwch chi, bob un ohonoch chi, yn gorfod gwynebu Iesu Grist. A'r cwestiwn fi'n gofyn i chi, blant, bobl ifanc, pobl hŷn, fi'n gofyn gyda gostyngeidrwydd, gyda difrifoldeb, ydych chi'n barod? Ydych chi'n barod i wynebu Iesu Grist? Mae gen i ddau bwynt yn fyr gobeithio heno. Y gwir drwg, y gwir newyddion drwg, yr ail bwynt, y gwir newyddion da. Pwynt cyntaf, y gwir newyddion
y drwg. Peidiwch mynd, achos fi yn mynd at yr ail bwynt y newyddion da. Ond mae'r Beibl yn dysgu o ran ein natur ni, i ni ddim yn barod i wynebu Iesu Grist. Mae gyda bob un ohono ni broblem, a'r broblem yna yw pechod. Mae'n siŵr bod chi fel fi yn ymwybodol o bechod. Os ych chi yn teimlo, na, fi ddim yn bechadur, byddwn ni'n dadlau gyda chi, mae gyda chi broblem o falchder. Ond i ni gyd â tueddiad i golli tymer, i mynd yn flin gyda pobl, gyda rhywun, ni'n ffreio, ni'n gallu bod yn eiddigeddus o fi eisiau. A beth yw'r rhain i gyd yw arwyddion ffrwyth canlyniad bod ni yn o ran ein natur yn bechaduriaid. A'r broblem mwyaf sydd gyda ni gan bod ni'n bechaduriaid, gan bod ni a phechod yno ni, yw mae'n golygu bod ni ddim mewn perthynas gyda Duw. O ran ein natur, does dim perthynas gyda ni a Duw. Mae'n wir mae'r Beibl yn dweud mwy na hynny. Mae'r Beibl yn dweud mae Duw yn grac. Dim colli tymer, ond yn grac. Be wedodd Griff, y pwynt ola, bod Duw yn, mae'n sanctaidd. Mae'n scary. Mae'n mor sanctaidd. Mae'n grac, mae'n mynd i gosbi pechod. Mae Paul yn disgrifio ein cyflwr ni cyn i ni ddod yn Gristnogion yn Effesiaid penod 2 adnod 3. Yr oeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd o dan ddigofaint Duw. Dyna'n cyflwr ni. O dan ddigofaint Duw. Mae Crist ei hun yn dweud yn Ioan penod 3 adnod 36. Pwy bynnag sy'n credu yn y mab, y mae bywyd tragwyddol ganddo. Pwy bynnag sydd yn anifydd i'r mab, ni wel fywyd, ond y mae digofaint Duw yn aros arno. Nawr, mae'n ddifrifol. Ni'n sôn am ddigofaint Duw. Barn Duw, cosb Duw. Ac dyna natur bob un ohonyn ni'n gwynebu hynny. Nawr, falle bod chi ddim am glywed hyn. Falle bod chi'n teimlo, os eisiau clywed hyn o. Falle bod fi ddim eisiau meddwl am y peth. Dyna beth yw ymateb sawl un yn gwlad ni. Mae gen i ffrindiau hyfryd. Dyn nhw ddim eisiau clywed. Mae gen i ffrindiau hyfryd. Dyn nhw ddim eisiau rhoi amser i feddwl am y dyfodol, am be mae'r gair yn ei ddysgu. A dyma un o tactegau, fel yn sôn bore yma, tactegau diafol. Dwi e ddim eisiau chi stopio. Dwi e ddim eisiau chi feddwl am y ffaith bod rhaid ni wynebu dicter Duw, bod rhaid ni wynebu Iesu Grist. Dwi e ddim eisiau chi stopio hyn o i roi amser i feddwl, mae hwn yn bwysig. Dylen ni roi amser i feddwl. Mae'n gwestiwn hanfodol, mae'n gwestiwn bwysig. Falle bod chi'n teimlo, os rhaid ni gael newyddion drwg, os rhaid sôn am bechod, os rhaid sôn am gosb. Wel, lle i fod yn hollol onest gyda chi, fi'n sôn am y broblem achos mae'n wir. A fi'n sôn am y broblem am bod na ateb i'r broblem. Os na fydden ni'n sôn am y broblem, os ni'n cael ein llyged i'r broblem a ddim yn edrych, a ddim yn meddwl ac ddim yn cydnabod o ryw ddwrnod byddai gorfod wynebu Iesu Grist, os na fydden ni'n gwynebu hynny, ni ddim yn mynd i chwilio. Ni ddim yn mynd i geisio.
Nawr, bydde neb fan hyn yn hapus os bydde ni'n mynd at doctor, a bob tro ni'n mynd i weld y doctor mae'n dweud, chi'n iawn. Peidiwch poeni, chi'n iawn. Mae yna'n gelwydd. Yn arbennig os yw'r doctor yn gwybod beth sy'n bod arnoch chi, a mae gyda fe'r moddion, mae gyda fe'r driniaeth i wella'r broblem, byddech chi'n mynd yn grac. Pa hawl sydd gyda'r doctor i dwyllo? Mae dyna pam mae'r gair yn hollol onest, yn wir, mae'n dweud, mae yna broblem. Mae pechod yno ni. A ni'n dweud hynny am fod na feddyginiaeth, am fod na ateb i gael. Falle bydde rhai pobl yn dweud, yma ni'n clywed lot yn yr Eisteddfod, wel, ni'n bobl da. Falle bod chi'n teimlo hyn a wel o leia fi yn y capel. Mae dad a mam fi'n Gristnogion. Mae dad cu a mam cu, neu taid a nain fi'n Gristnogion hefyd. Fi'n byw bywyd da. Dyna'n union oedd yr Israeliad yn dweud wrth Iesu Grist. Ni yn bechaduriaid bydd yr Israeliad? Ond ni wedi cael ein enweidi. Mae marc arno ni fod ni'n bobl Duw. Ni'n bobl arbennig. Ni'n perthyn i Abram. Llwch chi fynd nôl yn y lluach. Ni'n perthyn pobl Abram i ni. A mae Crist yn siarad efo'r Israeliad yma, mae'n dweud wrth yr Israeliad o bobl, credwch yno fi. Credwch yno fi fel bod chi'n cael eich rhyddhau. Chi'n gaeth ar hyn o bryd. Yn gaeth i bechod, Iowan 8, adnod 33. Dyma sut mae'r Israeliad yn ateb i Iesu Grist. Crist yn dweud, mae rhaid i chi gredu mwyn cael rhyddid. Ateb asant ef, plant Abram ydym ni. Ac ni biom ni erioed yn gaethweision i neb. Sut y gellu di ddweud fe'ch gwneir chi yn ryddion? Atebodd Iesu hwy, yn wir, mae eisiau chi wrando, yn wir, rwy'n dweud wrthych, fod pob un sy'n cyflawni pechod yn geithwas i bechod. Mae llyfr a datguddiad yn rhybuddio yn ddifrifol iawn yn y dydd yna, yn y dydd pan bydd Iesu Grist yn dod nôl, pan byddwn ni gyd yn gorfod gwynebu Iesu Grist yn unigol, mi fydd bobl yn y dydd yna, gwrandewch ar hwn, bydd bobl yn y dydd yna yn sylweddoli mae hwn yn wir, a bydden nhw'n gweddio o creigiau, disgynnwch arno ni. Cuddiwch ni ddim eisiau gwynebu Iesu Grist. Datguddiad penod 6, adnod 16. A dywedasad wrth y mynyddoedd a'r creigiau, syrthiwch arnom a chuddiwch ni rhag wyneb yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd. Rhag digofaint yr oen. Digofaint Iesu Grist ei hun. Ydych chi'n gweld y gwir? Fi'n annog chi heno. Ac yn annog chi, sylweddolwch, mae yna broblem gyda chi. Fi'n edrych o gwmpas, a fi'n lli dweud, yn ddidwyll iawn, fi'n caru chi, a fi eisiau chi ystyried o ddifri. Mae pechod gyda ni, mae yna broblem gyda ni. A fi'n gofyn o ddifri, ydych chi'n barod, ffrindiau annwyl, ydych chi'n barod i wynebu Iesu Grist? Y gwir, newyddion drwg, diolch byth, ni lle symud ymlaen, y gwir, newyddion da. Diolch byth. Diolch byth bod gyda ni newyddion da. Sut yn y byd allwn ni fod yn iawn ac yn barod i wynebu Iesu Grist? Sut allwch chi, blant, sut allwch chi oedolion ddod yn Gristion? Fel o'n i'n sôn, roedd yr Iddewon yn yddi y Crist, o'n nhw'n meddwl, i ni'n iawn. I ni'n perthyn i Abram.
I ni wedi ein enwedu. Ni yn cadw'r gorchmynion, ni'n bobl da ar y cyfan, ni'n oce. A fel na mae lot o bobl Cymru yn ateb. Wel, fi'n gobeithio bod fi'n iawn, fi wedi cael yn magu yn Gristion. Fi'n cyfri fy hun yn un o blant Duw. Fi'n edrych ar ôl y tlawd, ni'n rhoi arian i bobl mewn angen, ni'n byw yn foesol, ni'n mynd i'r capel, cadw gorchmynion Duw. Efo fel hyn i ni dod yn Gristnogion? Wel, fi'n hyderus bod chi gyd yn gwybod na, dyw'r Beibl ddim yn sôn o gwbl y byddwn ni'n dod i'n Gristnogion trwy wneud hynny. Bydde dim gobeith gyda ni trwy fyw yn dda gwneud pethau ddod yn iawn a Duw, dod yn Gristnogion. Sut dath Abram yn Gristion? Sut dath ei berthynas a Duw? Sut gafodd Abram ei achub? Dyna pam edrychon ni ar Genesis 15 adnod 6. Dyma'r adnod. Credodd Abram yn yr arglwydd a chyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Credodd Abram yn yr arglwydd a chyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Dyma enghraifft o un person, un pechader, Abram, y dyn mawr yma, dyma fe yn cael ei achub. Yn cael ei achub o'r gosb tragwyddol. A'r cyfan oedd e'n gorfod wneud oedd trystio Duw, credu, derbyn. Derbyn yr hyn o Duw yn mynd i weithredu, yn mynd i wneud drosto fe. Term bydden ni'n rhoi iddo fe yw cyfiawnhad trwy ffydd. Cael eich achub nid ar sail be chi di wneud, ond trwy ffydd. Bydde sawl un... Oedd Abram yn ddyn da. Oedd e'n credu yn Nuw yn barod. Oedd e'n ddyn moesol, yn gwrando'r Duw. Ond nid ar sail ei fywyd da fe gafodd ei achub. Neu ddarllen i chi o'r Rhufeiniaid. Mae Paul yn delio gyda'r isiw yma. Ac eraill, ond neu jyst gyfyngu fi hunan i'r Rhufeiniaid. Pennod 4, adnod 2 a 3. Os cafodd Abram ei gyfiawnhau trwy ei weithredoedd, mae ganddo rhywbeth i ymffrostio o'i herwydd. Ond na, ger bron Duw, nid oes ganddo ddim. Oherwydd beth mae'r ysgrythur ei ddweud? Credodd Abram yn Nuw ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. A chibwyd Abram nid ar sail pwy oedd e, na chwaith ar beth oedd wedi'i wneud, yn gyfan gwbl ar sail cyfiawnder roedd Duw yn ei roi iddo fe. Sut? Wel, ar sail beth oedd Iesu Grist yn mynd i wneud. Ac i ni allu dod yn Gristnogion heno ar sail beth mae Iesu Grist wedi ei wneud ar y groes. Fe eisiau chi ddychmygu. Blant, ych chi'n gwybod beth yw bil? Chi'n gwybod beth yw bil? Mae rhywun yn dod a rhoi taflen i chi. Chi gorfod talu lot o arian. Dychmygwch fod rhywun yn dod ato fi a maen nhw'n dweud, Gwydion, mae arno ti 900 miliwn. Wel, does gen i ddim 900 miliwn. Sioc. Os bydden ni'n gwerthu yn hi, a bod fi'n gofyn i chi gyd i helpu ni, byddwn ni dal ddim yn cyrraedd y 900 miliwn. A mae'r dyn yn dweud, gwranda, ti'n gorfod mynd i'r carchar. Nawr, byddwn ni ddim eisiau mynd i'r carchar. A mae'r carchar yma'n le erchill. A wedyn mae yna berson yn dod ato fi. A byddwn ni'n galw yn ffrind. I wedi gwir, fi wedi bod yn eitha cas i'r person. A mae e'n dod ato fi, a mae'n dweud, ei, gwranda, fi'n mynd i dalu. Fi'n mynd i dalu, a fi'n mynd i fynd i'r carchar yn dyledu. Ond hefyd, fi eisiau rhoi anrheg i ti. Fi eisiau rhoi carden i ti. Carden tebyg i hyn. A mae'r garden yna, mae arian yn y banc i ti yn ddiddiwedd.
A mae'r dyn yn gweud, pasa'r bil i fi, pasa'r y gosb i fi mynd i gymryd hwnna, fi mynd i fynd i'r garchar yn lle ti, jyst cymryd di y garden yma, sydd efo stor di-ddiwedd o arian. Chi'n meddwl bydd rhywbeth fel hynny'n digwydd? Go bryn. Ond dyna beth nath Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn dod ato chi, mewn un ystyr, mae Iesu Grist yn dod ato chi heno, a chi, fel pechadur, yn gwynebu barn. A mae Crist yn gweud, gwranda, fi mynd i gymryd hwnna. Fi mynd i gymryd dy bechod i, fi mynd i gymryd y gosb ti'n heiddi, fi mynd i gymryd yr chylltra yna i gyd, fi mynd i gymryd hwnna. Chi'n gweud, wel, fi ddim yn ffrind i ti hyd yn oed. Na, o fi'n caru ti. Ro hwnna i gyd i fi. Gwranda, fi eisiau ti gymryd, nid arian, fi eisiau ti gymryd cyfiawnder fi. Cymer di y mywyd i. Gwn ni swapsies. Dera di ar holl feichau yna, a'r pechod yna, a'r gosb yna, fi mynd i gymryd hwnna, a fi eisiau ti gael bywyd perffaith cyfiawn fi. Dyna beth mae Iesu Grist wedi wneud. A dyna'r gwahoddiad i chi heno. Mae Iesu Grist yn cynnig ei fywyd ei gyfiawnder yn gyfnewid am eich pechod a'r farn i ni yn ei heiddi. Neu jyst darllen Rhufeinied penod 4, jyst i orffen. Ti'n lle roi lan ar y sgrin, Emrys. Rhufeinied penod 4. A nhw'n jyst darllen. Nhw'n i ddarllen adnod 23. Edrychwch arno fe, os oes Beibl gyda chi neu edrychwch ar y sgrin. Edrychwch ar adnod 23 a 24. Ond ysgrifennwyd y geiriau, fe'i cyfrifwyd iddo, hynny yw sôn am Abram, fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder, nid ar gyfer Abram yn unig, ond ar ein cyfer ni hefyd. Y mae cyfiawnder yw gyfrif i ni, sydd â ffydd gennym yn yr hwn a gyfododd Iesu'n harglwydd oddi wrth y meirw. Mae Iesu Grist yn gwahodd chi heno, mae'n gweud swap. Gei di y mywyd perffaith i, a na i gymryd y bechod di. Ac o dderbyn hwnna, byddwn ni lli bod yn hyderus. Byddai'n lli gwynebu Iesu Grist heb ofn. Cristion heno, llwn ni wynebu Iesu Grist nawr. Byddwn ni'n licio bod yn fwy sanctaeth pan ddaw Iesu Grist. Ond yn cyfiawnder ni, yr un cyfiawnder, ac oedd gan Abram, yr un cyfiawnder rhoddwyd i'r apostol Paul, cyfiawnder Iesu Grist. Ni'n hollol ddiogel, ni'n saff. Os ni'n gwynebu Iesu Grist heno, bydde fe'n dweud, hyfryd. Yng nghyfiawnder llwyr Iesu Grist. Gai ofyn i chi, ydych chi yn barod i wynebu Iesu Grist? Ryw ddwrnod, mae'n rhyfedd yn dweud. Ryw ddiwrnod, bu rhaid i ni. A fi'n gweddio ac yn ymbyl arno chi. Peidiwch anwybyddu'r cwestiwn. Meddyliwch, byddwch yn onest, fi yn bechadur, ond mae'n newyddion da. Mae Iesu Grist yn gweud wrthoch chi heno, swap. Dewch ato fi, fi'n fodlon cymryd eich pechod chi, cymrwch chi yng nghyfiawnder i, fel bod ni lli wedyn edrych ymlaen i weld Iesu Grist. Nid mewn ofn, mae di wneud y cyfan, heb ofyn dim i ni. Ond hefyd wedyn bod ni yn rhannu yn newyddion da. O'n i'n gweithio chi, mae gen i ffrindiau hyfryd. Ydyn nhw ddim yn ddiogel. Ac felly, mae eisiau ni fel eglwys, fel unigolion, i weddio arglwydd achub. A mae eisiau ni rannu yr efengil. Blant, pobl ifanc yn yr ysgol, ni'n gweddio amdano chi.
Ond i'n gweddio hefyd byddwch chi yn cael cyfle i dystio wrth eich ffrindiau chi. Gwahodd nhw. Ni rai hun, gwahodd bobl i glyw yr efengyl. Fel fod nhw'n dod i wybod am y llawenydd ac am y gobeith sydd yn Iesu Grist. Wel, fe godwn ni i ganu yr emyn ola gyda'n gilydd sydd yn atgoffa ni bod Crist wedi wneud y cyfan. 157 yn Gremawl, gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae'r rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben Aberthryd. Gorffennwyd, mae'r ddyled wedi ei dalu yn llawn, brynhawn ar Galfari. Gwnaeth perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. A mae'r bennill ola. Yng Nghrist, mae croeso i bawb sydd yn troi, gan wisgo gwn cyfiawnder gwyn, gawn cyfiawnder. Ei heiddiant ef a roer i ni. Mae'r llwybr nawr i'r nef yn glir. Marwolaeth, pechod, uffern ddi, fe'i sathrwyd oll gan ras y nef. Y gwaed yn unig blediwn ni, wrth erbyn ffrwyth ei aberth ef. Diolch.
Diolch i ti o Dduw am anfon unig fab i'r byd, fel na choller neb a gredo ynddo fe, ond cael ohono bywyd trygwyddol. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw Dad, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon, hyd y dydd, y bydd rhaid gwynebu Crist. Amen.